Tabuk hwnkhe ang Khajuri Mura o phai sok paikha, hwnkhe Khajuri Mura o jat o Khajuri tola o hwnkhe bathak uliya. Watwi phano phiyokya chalainai. Kobor. Hello guys, welcome back to my channel. Kahani hai lamsogo ani vlog kwtalo. Hwnkhe tinini vlog hwnkhe Dukmali hatini hoite se wngsinai. Tamoni hwnkhe ang tang mwnani oro phaijak. Hwnkhe mwnani oro phaikha khe ang nokni simi vlog chengjak liya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng hatirok wngkha. Motamoti tei odek wngna tongkho, hwnkhe odek wngbaikha. Hwnkhe tabuk chwng mangso nanani hinwi thangmani. Hwnkhe mangso to nalaikha. Hwnkhe mangso nama yagulo chwng nogo thangwi mala laisinai tei beraina bo kwrwi ba. Hatirok wngwi hai khe chwng tabuk hwnkhe mui songlainai. Mui to tini ang no bono songwi charwnai, tamoni hwnkhe bo amswk din songmani selajakna songnarok, amoni bagwi da. Hwnkhe yang chwng tom tom tubukha. Pura thang khe no bag kupulung hati wng thangkha. Tamoni hwnkhe bobo logi kwrwini bagwi hati wngwi jakya sapta kakha, sapta no. Hwnkhe sapta kakha wngkha ba, hwnkhe hatirok wnglaikha ta. Hwnkhe jeba je muirok songna, hwnkhe network ni simi se problem oro. Hwnkhe yang o janala o hwnkhe phaikhe mano. Yang nai ni background o pura tak ta andar hor ni bagwi nukglakha. Salogo o salo to phunugwi man glak. Yang o khe jotono labar bagan nang se yang bolong. Yang bolong digi se network mano khe Jio sim bo hai norokno uansugwi nai se. Yang nok bwskang rok masa maya nokhla rok khe. Tei. Tei kisa. Bo jakha chwng tabuk pokra sai tonglaio. Eko mangso rok ore. Rawi siga khe alu rok phukarang tabuk. Hwnkhe mwchangya gra ta. Alo khe amo munkha khe mai chana chwng thangna khe ba. Hwnkhe amoni bagwi. Hwnkhe jeba je kam paigina ta. लेकिन एक second. Tabuk khai para haimani yagulo naidi dolok bai. Hwnkhe omono tamo hwnai ang saimaliya, thela gari da hwnai na cycle da hwnai, riska da hwnai, kunu chapmaliya, omo naidi design tongo. Hwnkhe borok khano dagari tongo, ang khai tei yang bindas khaino thangwi tongo, susto babe tai tomsa. Hwnkhe omoni pore khai bo chalokna hwnwi bono yapharkha, ang nang kasajak yang ukuluk tongnai hwnkhe Ronit bai onek chwngno kosto khai twi tongo bo, onek tam sasinai. Khorang se kaya na bor bor mang se sati phlai se NIC thang tongo kwtwi chanani. Ya ukuluk khe tamo kang te ma pule. Watwi phano phiyokya chalainai. Kosto khaimani tini ego thela kwrwi, thela rwkalaimani, mane khe bithi rok na. Bithi rwkaya phano kaisa enjoy sini abono. Lama memory ang le. Nong no camera o, mane khe chini mwkhang camera phungde phungde, train rok samren tini. Aram le nangnai train habai. Train biyang ba rwduk de train. Aro train no gare go putri hangko da koi sari. Kirman hao bai. Hwnkhe tabuk chwng phai sok pailaikha Bolibi bazar o, hwnkhe borok ayang o pokora nalaina hwnwi nailaio. Hwnkhe oroni pokora chawi chwng NIT habwi lainai, hwnkhe norokno NIT habwi bo phunukgwn do. Tamo khe gate rok da off saimaya, hwnkhe jodi gate rok hwnkhe chwng masa liya norokno phunugwi man glak, tamoni khe ang chalok bwlai khe yang. Hwnkhe watwi sek sek no phalimani ba, hwnkhe borok yang hapkha, hwnkhe ang thang naigrana. Hwnkhe iko yang phai sok paikha, je chini order. Hwnkhe yang naidi, guys rok. Hwnkhe tanya nigna. Nono amchai phunuknai. Iko. Hwnkhe chwng da watwi sek sek. Hwnkhe iko sati rok phunglajak. Tak thanglaigrana. He chak de kai changla khai. Hwnkhe ang middle o kasinai ta. Hwnkhe NIT habwi laigena chwng tabuk. Ai, ya, dis khaiya tei. Ang ai, dis hatok ya ko. Oi, teng teng ni yak bai ya. Hwnkhe chwng NIT bisingo hamna hamani, ah jaga ma hablai liya. Hwnkhe chwng tabuk thangno saka de. Tabuk Songkor bazar thang tongo. Ei lama. Oh, da ko ni se ani bol. Hwnkhe Songkor bazar thang tongo, singra chana hinwi. Watwi sek sek mobile rok pura joto si thang khe chwng simi ko safety o. Mane khe pokora chamang, pokora chamang chamang se, pokora chamang jaga chutney pai thangkha. Hwnkhe chutney sara khe chaya nangya. Hwnkhe ba ta singra chanai, ambo chutney bai. Ta thang tong watwi sek sek, kobor hai wng tongma khe se, buising kobor se hwnna khe. Kobor. Hwnkhe langligra na, ah jaga sogwi norokno phunuknai do, Songor bazar sogwi. Hwnkhe dokan rok se pwtwi jani bo semiya. Naikhe na ta. Accident wng thangkhe loi loi na update rwnai bai. Abo khe live se khaisinai. Guys, chwng phai sokphaikha NIT second gate o. Hwnkhe dokan rok se bomo hai jani bo. Biyang yang na iko khe. Oro kwrwi. Tei nari yak gate khula. Hwnkhe chini yakha tamo khuna bo. Hwnkhe iko yang bazar o phaikha. Tam tam manthok nailigena chwng amo tabuk. Hwnkhe chwng singra se chalaina hinwi phailaima ba. Hwnkhe singra no nalaikha. Hwnkhe tabuk chwng chalaigena. Iko takhai cha nungna naitonglaio. Iko yang, yang. Hwnkhe amo da cheers. Cheers. Hwnkhe town o thang hwnwi thangmani, hwnkhe khoi phuru ang norokno waisa phuru thangnai vlog o sajak, ah jaga police ka kasu hwnwi, hwnkhe ah dino hwnkhe phungo kasuya, sarik rok kasu saimanya, tini bo phungo kasuya na, je ani uansukma bo hwnkhe tini sarik o kasui tongo, hwnkhe ang ah jaga o norokno phunukna naimani, hwnkhe borok khajigwi rok da phaino, hwnkhe taise gari rok bo kwbangma bwla, hwnkhe amoni bagwi ang phunukliya, hwnkhe tabuk hwnkhe ang Khajuri mora o phai sokpaikha, hwnkhe Khajuri mora o jat o Khajuri tola o hwnkhe bathak uliya, tamoni bagwi hwnkhe ah jaga borok kwbangma tongo, hwnkhe amoni bagwi hwnkhe vlog rok khaina khe tamjani hai bwle taise saichung logi borok bo kwrwi khe ba, hwnkhe hai hinwi no hwnkhe ta kisa kasa dorobo. Iko naidi body khwlang ta bathakjak, exact oro no ang tabuk. Iko yang naidi view rok bo tha aswk thong. Yang view o mobile ni camera bai bo norok kaham khe nukya, ani sunglass bai bo ang kaham khe nukya. Jat sunglass khulugwi norok bo phai nai phidi. O jaga pura bwswk tha aswk thong ang norokno phunukgani do. Yang naidi. Oro je thangna muchung kha, amswk khe jaga kwkhwrang nuhorwi logi tongkha khe swrapsa berai phano naikhamo. Hoi hwnjakna jani bo sai tongmaya. Taphano gana jora le thangnani try khainai khemo ta logi borok tongkha khe. Naile naile amo je tha aswk tongkha je camera kaisa amswk kaham khe. Mokol bai khe je ma sailab kwrwi. Hwnkhe jeba je ang tabuk lam rwgrana da bwskango sarik bo wng tongkha khe ba tei saichung khe ba. Hwnkhe norokno malai phiyoknai teisa sogwi rogo naitongdi. Gang oro bathakte bathakte mobile se pocket o dai tongkha do. Hwnkhe thangnani star no naidrop yang yang khel khainai mase gari nugwi rw do. Yango eco kaisa, hwnkhe auto kaisa ta, hwnkhe omo ang norokno phunukgano. Nahadi borok khe yang bwswk enjoy wng tong. Chini bo mo hai enjoy din rok phaikha khe ba, uff. Naila bongni khe, bongni din leng si o. Chingkhe tei buphuru jani din rok phaino, Bhagwan se mansinai. Hwnkhe thangrana, bisi kok se saliya. Hwnkhe yang phaide phaide tongo se manjak uliye, amswk khe view kaham nugwi. Mendra, naila yang, ang norokno phunukgani khe nahadi. Omo je tha aswk tongkha da. Uff. Omo hai jaga rogo phaikha khe. Taisa bwkha rok bo swrango. Tei santi bo mama hai wngo. Tabuk o jaga o nobar sip sip khaiwi logi o jekunu nwngjaknai juice rok phano tongkha khe ba. Thanda khe achugwi bindas wngwi je uansukmani je mane je khaina muchungmani no je problem rok tong phano ta, a problem rok phano pogwi thanai. Amo hai jaga rogo ma tongkha khe thanda khe achugwi. Naila naila tei waisa phunugo nongno. Ang se thamang thamang taisa bathakhe video ma khaikha hwnkhe ba, tai tamo saisina ba hwno. Hwnkhe amo ni location wngkha RK Nagar da khobjak sida abo. Nipco RK Nagar no khobjakna. Ang bo exactly saimaya. Hwnkhe ani vlog amsa jora twi nong sinai khe next vlog datino phainai naisingwi tongdi. Paiya sa naima bagwi jotono no hambai.